Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ó bái, keén asó? Beggún bála asó né? Ó, yían ekkán tuáñrar video niya. Óite fare tuáñra oinno oinno zagat fúinno de óile óit fare. Ar no fúno de tará fúniba. Fúinno de tará tohón ar fúna no forer. Añára zodi guru honikka aní táki diyó no fúniba diri. Yar fore eçé tin sair feeling-or hotá asé eçé. One beggúne zodi tará no fúno, tará cúrut fúnile tin sair feeling-or hotá asé. Toi zibá niki Berbaijja Solim asé, íbaye ki ki hoór yíano fúni faribá. Ar uggúa Moulovi Soid Alomor fua Dil Muhammod hoódde, híbaye ki hoódde yíano fúni faribá. Toi fúniyoré añárar YouTuber báindottí ki gorá foredde, itaráre ki hoó foredde, zuab gán diya buli acá gorí. Añárar Abul Kasim bái asó, Cáker Bodda asó, héndilla aró dui ekzon asó bállaiya, eçé Saudi Arabot asé, fottíke báinde, zetará añárar media YouTuber báin asó, itará yián loiyóre kessú Dil Muhammod hoódde, Moulovi Dil Muhammod hoódde íbaré, Moulovi Dil Muhammod no hoiyé, dalal Dil Muhammod hoódde íbaré kessú buzáiyóre, kessú íbaré haçagá mazé turis bórai di faron asó. Toi bara áte diya sergán hoitó mone na hoói diba yián. Dil Muhammod hoódde, aijja añára 4 bosór mola bicí ham gorír, koumolla bicí ham gorír, gúm nái, cánti nái, hána nái, fina nái, obar ham gorír hoór. Mondu, Busidong, Rasidong, Aikkav lóti yiánoré hoódde añára keéngorí hobza goijjúm, hé sinta loi, hé fikir loi, añára Bormar hókumot edde Bangladecór hókumot dinor mazótti añára hoódde tiyaré ham gorír hoór. Toi añáttu yián hoitó mone hoódde bái yián. Moulovi Dil Muhammod hoódde íba 4 bosór ham gorér buli hoór koumolla. Eé? Ziran nái buli hoór. 4 bosór ham gorí, ó Moulovi Dil Muhammod, dalal Dil Muhammod, sutiya Dil Muhammod, giya tui de Daktor Yunusoré enguri dúiyoré tulór, hítare ki tor maáre diyíli néki? Tor baf mori giyé de, zibá néki guñça Ruáingar goddar mujurim híbaré diyíli néki tor maáre? Tui íbaré botgas banaiyós de, sáti banaiyós de, botgas banaiyós de. Ibá hontí botgas óiye de ekká tui buzái di aicá koumoré, Moulovi Dil Muhammod. Ar tuáñra 4 bosór ham goró hoódde, tuáñra Monduke kiyá rakí no faró? Ar asé de ham no gorér, ítarate rakíbar dorhar nái. Kiyólla tuáñra ítarare goríbolla cúzuk no do, ítarare rasta no do. Tuáñra 4 bosór ham gorór koumolla, gúm no zai, bát no hái, faní no hái, tuáñra Monduke kiyólla rakí no failla? Zuab gín zodi tui fúni faros, zuab diyabi. Yá zendilla ki bidhi lamaiya hoi aiccós, héndilla zuab diyabi fura Ruáingare. Fura Ruáingare bidhiyo banaiyóre zuab diyabi. Rakí kiyólla no fari de yiáno hoiyabi, ar ibá hondilla botgas óiye de tui yiáno hoiyabi, botgasot gula dóijje né no dóre yiáno hoiyabi, botgasot gula dóille riculla boiye, cáir ókkol héndilla bout kisum faik ókkol boiye. Hín boicce né héndilla gorí tui ódde beggín mesal buzái diyóre hoiyabi koumoré. Eén botgas ken tuáñra faiyó? Aijja 45 bosóror mazé botgasot uggúa gula dórai no faró tuáñra, endilla botgas loiré ham goródde tolla na tuáñra ek Mondu gánot rakí no faró. Eé? E hotá tina Mondu gánot rakí no faró tuáñra, oinno oinno zendilla rakíba, rakíba, hín baade tor gór gánot rakí no faillí, ki ham goillí tui ar? Eé? Koumoré tíaito no dos, Mogoré biccós, militeri biccós, hín goijjós de né? Ódde munafik ibáre loiré, dola suilla dariola ibáre loiré, hín goijjós de né tuáñra 4 bosór? Ki goijjó de? Ki gorí aiccó de tuáñra? Eé? Koumoré ar hotó hoibá? Ki gorí faribá tuáñra? Tuáñra gorí faribá de nái ar. Tuáñra gorí faribá de nái. Zodi tuáñra Mondur mazé tíai faittá, noóile Busidongot tíai faittá, eé? Tuáñra híyan mazé Mog bagi goittó no di faittá, tuáñrar ham koume beggín dekké de ói, itará noki 4 bosór de ham to goijjé, eé? Itará guñça Mondure kobza gorí rakí di faijjé, goilto di no fare, yiáne to konó koume mani loito de. Yé tuáñra ki mani, tor gór gánot, tor bidhiyo to rakí no farot beça. Ó Moulovi Dil Muhammod, zen giya Berbaijja Solime hoiyé fán, giya ki Arusur Nur Salamor safai dódde, tui barela ham goródde, tui híndilla mikká moiye, te yián ekkán de toré ene bála hoiyé ya. Hafez Solime toré yián ekkán bála gorí zuab diyé. Ói din dile óito fare, tuáñre taré Daktor Yunusoré dile din dile óito fare ya. Noóile tui ibáre aijja koumor goddaroré tui engorí fuzari no goittí. Añárattú intin ador no lager, intin gom no lager. Tui banaiya hotá hoóiye, aññí 4 bosóror mazé tui ki goijjós de, tui ebbere eén ham goró, tui dekíbi, eé? Tui Ataullare biçi banaiyós, Habes Solimore biçi banai, tuáñra beçáin hoddúr, beçáin óile tuáñra gór gañdó ke rakí no failla. Habes Ataulla tohón de ham, alhamdulillah, 10-20 házar manúic to Allah dile, Arkanor mazé ete átiyar dóri raikké Allar hókum loire. Tuáñra ki gorí faijjó, yían ekká hoi aiccé. Tuáñra ete beçáin bonor de, beçáin dahór, te beçáin boni ne ekká hoi aiccó. Baade bái, eén hotá to hoilé bicí ói zaibo, no hoiyúm ne, Allar waste maf gorí diyó. Iín fúni fúnile hotá bicí hoó foré. Toi fottí bái ende fúni ar saiba, zetará tío hoó foré, taráre kessú tuáñra yó oto mori no lamattí gorí tuáñra endilla kessú kessú hoiré aibá dire. Ekkán aros fottí youtuber bái ende e video yián loire tuáñra Mouloviuddin Mahmud hoddé íbaré loi kessú tuáñra gorí aibár no só. Botgas hoddé botgas íba hondilla botgas ekkána gorí kessú dahái diya aibár no saito hoó. Komine bottomisore. Ó, yián te ekkán Rosulingor ekkán interview fúnilam diya. Aññí yián hoitó saidde, aijja honó íbaré gom hoiddé no, hóraf hoiddé no. Íbar taga sífat asé. Íbar ettó cíkkita manúic. Zeddún añárar political báiyain asó diya, iínor ekkán hotá buzái kiyá no farir, no kiyá neile galottí yián. Yián ki tarár galottí kiyá no neile? Allaye taráre moór mari di néki? Hon hotá, ehón añárattí alo fous banaibálla zeddún thaim laibo, añárattí fous zibá banai asé, ARSA, ibár loire añára ham gorí, añára baátti fura duniyar komiti loi añára ki gorí, lebelot kélai, ibá bútore kélok. E hotá gán kiyólla kiyottí no aiyé báiyain? Ó tuáñra activist goródde báiyain ókkol, political goródde báiyain ókkol, Allar waste tuáñrattú hotá yián kiyá no neile galottí? Tuáñra eddún kuñttaiye kuñttiré bil dahá on gorí eddún gúrai marai ranór tin aró. Tuáñra borhón fous banaibá, uggúa endilla mozbut gorí óibo de, eén goittí goittí tuáñrattú aró 10 bosór zaibói. Óine? Ene tuáñra manúic uttún loiyóre meçir dolat di gorí loizaiyóre diba, otóba militerire diyó, Mog bagiye dola mara hon maijjé fúrai giyé. Hon sóin átiyar salai zana foribó, gulir muúntu hári fara foribó, endilla training diya no foribó né. Eén goittí goittí homor mazé 4 bosór, 5 bosór cómoi zaibói. Tóile iín no gorónor tin aró zibá asé ibáre loi tuáñra honó dhilla lamo na. Asé de ba fílor mazé asé de no ni, kéloiya zettó tar loi añáráre uggúa diyé fílor mazé kélar, kéloiyar fúañti tuáñre sáñt dona. Tui ibá de honó no hoó, tuáñra añárar fúañti no aiccó, en de honó no hoó. Ibá de hoiyé tuáñra aiyó añárar fúañti, ó lekin ekkán sistem kanun loire aiyó. En hoití re tuáñrare ene monzokká mazé zaiyóre saidore betor gorí diba, mucé zen fera háiyore aigge fán gorí faise, furut furut diba, ibá ham óibo né, to beggín manúic mori zagói de, ARSA moijjé hoibó diri. Mog bagi eddúr maijjé de ki hoiyé, beggín ARSA moijjé de hoi kiyólla, mucé fera háiye fán gorí sera idúa. Sera iyar mazé héçe tará sóli no fare, hín tolla mori giyé beggín. Cíccom loire zo. Tuáñra eddún fous banaibá, e banaibá, ki hoó de, laura bora banaibá, ki no. Asé de fílor mazé tuáñra ibáre dóro goró na, fous ítarare zoma do na, hítarare manúic do na, Mog bagire di fare, militeri di fare, kiyá di no fare, tuáñrar hotá yián kiyá no aiyé tuáñrar galottí? Hítarare do na. Bana Mog bagire diyum añára fous manúic, militeri diyum manúic, Mog bagi faileyó maredde Rohingya, militeri faileyó maredde Rohingya. Toi faida yián ki óiye? Tuáñr bái añár bái homi zargói de, eh? Tuáñr maa boin añár maa boin rari zargói, tin zargói de, keén óiye? Hín keén abba no bafor? Tuáñra bana political, tuáñra hín niki political? Ibá hon zator political? Cúoror gussó háiye né niki bucor gussó háiye political? Asé de ibáre diyóre na, beggúnor hotá ekkán goró na, tuáñra zeddún political kélodde, inor ekkán rai mocora gorí, ek tebilot boi, no, añára de ehón bicí lamba zargói, añára théng serai di na, kurai no faijjum, serai zargói. Honó se kurai fari fán gorí, honó agi fari fán gorí, honó se kurai aníye na. Tóile bútore asé de ibáre añára ki gorí? Híbare standard banai, añára ítarare sáñt di, añára duniyabi levelot kélai, tará bútoror levelot kélok. E hotá ba tuáñrar mukótti Alla ek no kiyá di farar hoiddé añí. Bana ekkán moridde añí zalaiyan. Ekká tuáñrar mukótti Alla yián nelaibo, kiyólla kélo na tuáñra, eh? Ibudille kélo na, toi héngori na mozbut óibo. Alhamdulillah, añárattú báiyain asé de, standard noni bútore asé de. Yáttú standard ki aijja 8 bosór morar bútore tará Alla dile, Allar hókol, Allar rahámot loi kélai aiyé de noni. Allar meherbani, cúkuriya, alhamdulillah. Toi fottíke báiyainde zodi cék fúniyóre zodi Allaye tuáñrare hedayet douk, hoóito endilla gorí ek tebilot aiyó.